Tella yiwet d taǧǧalt, tesɛa yelli-s daɣen d aguri. Tesker-d, win iruḥ ad tt-id-ixḍeb. Win iruḥen ad tt-id-ixḍeb, d taǧǧalt, d tamɣart, ad as-tini efk-as-d azeqqur ad t-iqedder. Kra n win iǧehren iman-is, d lfaris. Ad iruḥ, ad iǧhed, ad iqedder, ad iqedder, ad as-tini jmeɛ, ini-as ad tt-id-ijmeɛ s axxam. Mi i t-iqedder, ad t-id-ijmeɛ s axxam, ad twali la d-ileqqeḍ akk tiqecḍatin-nni timectitaḥ. Ad t-id-ismeḥtal akk, ad t-iḥettet. Tin-as ad iruḥ. Akken, akken armi yesla yiwen n lfares daɣen d lfahem. Iwala mačči ciṭ ay d-terra. Ass-nni, ismeɛreq kan iruḥ. Ismeɛreq iruḥ. Yenna-yas ad yi-tefkeḍ yelli-k. Yenna-yas nekk alamma tqeddreḍ azeqqur. Yawi-yas-d azeqqur d ameqqran, yelha. Amek i s-ixdem i uzeqqur-nni, netta d lfares? Yebḍa-t akk d tirbaɛtin. Azeqqur-nni mačči d tiqecculin kan i t-yerra. Si lefhama. Yebḍa-t akk d tirbaɛtin imeqqranen. Yenna-yas i kečč ad t-tjemɛeḍ. Netta terḥel ɣlin imecṭaḥ. I kečč ad t-tjemɛeḍ. Yenna-yas ata. Iḍegger-d rebɛa tmeqqranin-nni. Yenna-yas la ad tkemmleḍ tigi. Yenna-yas nekk timeqqranin ur tent-ttaǧǧaɣ ara. Tiqecḍatin ur tent-leqqḍeɣ ara.